Pamiarsa ring tanggal kutus Januari warsa kali tali kali likur, Bali nguningayang pawahan kasus COVID-19 yening sayhang ring rahina sedurung nyane. Penincapan kasus puniki sayan ageng ring tigang rahina pungkuran. Lianan punika pasien kena kauningin nincap yening sayhang ring kasus anyar taler nenten kauningin pawahan pasien padem. Anut data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, wilangan kasus anyar kauningin wenten 6 diri. Dados nyane kasus sani ketampenin Bali wenten langkungan 1 tali diri. Pawawahan kasus kauningin memargi ring 3 kabupaten kota inggih punika Gianyar 3 diri, Badung kali diri, Miwah dan Pasar Adiri. Selantur nyane wenten 6 kabupaten kota nenten nguningayang pawawahan kasus inggih punika Karangasem, Tabanan, Jembrana, Bangli, Klungkung, Miwah Buleleng. Indik wilangan kumulatif pasien padam wenten langkungan petang tali diri, petang tali nanggu 55 saking WNI miwah 6 diri WNA. Selantur nyane kuentenan pasien kenak mawawah kali diri. Dados nyane wilangan kumulatif pasien kenak langkungan 1 tali diri. Wenten kali kabupaten kota saning nguningayang pawawahan pasien kenak inggih punika Badung miwah Gianyar suang-suang adiri. Papitu kabupaten sane nenten nguningayang pasien kenak Lewire Jembrana, Tabanan, Bangli, Klungkung, Karangasem, dan Pasar miwah Buleleng. Dados nyane wilangan kasus aktif wenten 57 diri. Asa punika taler kasiagayang 53 rumah sakit rujukan miwah 175 genah isolasi sane wenten ring kabupaten kota provinsi Bali, Raumangkin, Bali madue kapasitas isolasi terpusat ulung 3 bed. Dia Dewi Bali Pos nguningayang.